aku aja pengarannya di rumah aja ada usah lagi umpat bebacaan cuma ada ilmunya kayak apa, ada ilmunya salah kayak apa aja. Inya dulu asal muasal daripada keselamatan kita di dunia dan di akhirat ini adalah ilmu. Babila ilmu kawa karena kita supaya kayak apa hati kita ini selamat. Yang ketiga, menjelaskan kenapa alasan jadi kita ini disuruh memberesi hati. Bahwasanya jantung itu raja bagi segala anggota. Hati kita nih raja bagi segala anggota, dan segala anggota itu mengikut ia akan perintah rajanya. Nah, jadi ini bang tadi makanya ada kalau az-zahiru yadullu alal batin. Zahir itu menunjukkan atas hati orang itu. Apabila hati ini hati orang itu misalnya apabila hati orang bersih, niscaya kelakuannya, matanya, telinganya, ya matanya bali lihat nang baik. Kada wanita bang, ada wanita sirip nang kada bagus. Itu pertanda hatinya baik. Apabila hatinya itu pengarannya baik, kada maunya badadangar nang haram-haram. Kada mau lidahnya itu pengarannya berkata-kata nang haram. Kada mau apabila hati orang itu baik. Karena hati itu ibarat ujar sidin ini adalah raja. Raja inilah nang memerintahkan, ya kah, nang memerintahkan anggota-anggota nang lain. Apabila telah inya kaina ada di hati kita nih pertarungan ada di hati kita nih antara akal lawan nafsu. Nah itu antara akal lawan nafsu. Bila kuat rajanya ini baik rajanya ini menang sama akal. Menang akal. Tapi misalnya rajanya ini kada baik, ya kan, maka menanglah hawa nafsu. Nah, kayak itu. Jadi penting benar hati ini kita diberesihi. Diberesihi tingtum pengaruhnya tiap-tiap hari ya kan, kawa tiap harinya kita ini kawa tunggal di kita dari memberesi hati. Dan apabila baik jantung itu ujar sidin, niscaya baik segala anggota tubuh. Dan apabila jahat ia, niscaya jahat segala anggota tubuh. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluhal jasadu kulluhu wa idza fasadat fasadal jasadu kulluhu ala wahia al-qalbu. Nah ini hadis Nabi ini, ujar Nabi bahwasanya ada di dalam tubuh itu sepotong daging. Apabila baik ia, niscaya baik oleh tubuh itu semuanya. Dan apabila binasa ia, artinya kada bagus daging tadi, niscaya binasalah oleh tubuh itu semuanya. Jaga, ujar Nabi, jaga, ketahuilah, dan yaitu jantung, ya hati gitu deh. Nah jadi hati kita itu ya kah menunjukkan kaina dalilnya tadi anggota 67 tadi nang kita baca ta. Apabila kita kawa sudah pengarannya menjaga nang 7 tadi, patanda artinya apa? Hati kita bersih. Apabila kawa dijaga 7, alhamdulillah. Kawa dijaga 6, ya kan, tak kurang bersihnya. Itu kalau apabila kau menjaga 5, ya kan, tak kurang lagi tak. Jadi apabila kau menjaga 7 anggota ini, alhamdulillah, pertanda tuh hati kita, qalbun rohaniyun kita tadi itu bagus. Nah itu. Makanya ibadat tuh tunduk akan kepala
Meminta lawan Allah Subhanahu wa taala, minta barasihakan hati. Nah, mbak tuntung beribadah nih ya lah, atau mbak tuntung beramal soleh tuh, tunduk akanai apa ngarannya nih kepala nih, saraya meminta lawan Allah Subhanahu wa taala, ya Allah lakonannya barasihakan hati ulun. Nah kayak itu iya kadeda jalannya selain manada, kadeda dia kadeda jalannya tuh selain manada, artinya meminta lawan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk nang dikehendakinya mendapatkan keselamatan tadi itu. Dan apabila ada baik jantung itu sebab bagi baik segala anggota, iyalah. Niscaya wajib atas kita bersungguh-sungguh pada membaikannya dan memeliharanya daripada segala kebajikan. Nah, itu yang pertama tadi, karena hati itu raja. Yang kedua ya, kalau yang ketiga lah, karena hati itu raja. Nah, karena hati itu raja yang memerintahkan kepada anggota-anggota yang lain. Kenapa? Jadi kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala menjaga hati tadi. Karena apabila rajanya binasa, maka anak buahnya binasa juga. Apa rajanya nih binasa, maka tahun 4 juga binasa anak buahnya. Apabila anak buahnya itu apabila rajanya itu selamat, ya Allah, maka 4 juga selamatlah nabangannya anak buahnya tadi, ya Allah. Nah itu keempat. Nah, kenapa kita disuruh jadi membarasi hati itu? Bahwasanya jantung itu tempat taruh bagi segala sifat-sifat kepujian. Nah, seperti iman di dalam hati itu iman, dan ma'rifat di dalam hati, dan tawakal di dalam hati, ikhlas di dalam hati, dan ridha di dalam hati. Maka mun kotor hati ininya kada mau apa ngaruhnya, kada mau apa artinya sifat-sifat yang baik ini bergabung, ada mau. Apabila bersih kada ada lalat di orang tua yang lah. Apabila bersih kada mau lalat ada, ayo tahu lah. Artinya bila kotor belalat tuh, bahasa kitanya yang lah. Nah, ilmu kayak itu juga hati ini. Nah, kadang apa artinya ilmu kada kawa mengamalkan, kenapa hati kita masih rigid lagi. Makanya ilmu itu kada akan dimiliki oleh orang-orang yang bermaksiat. Nah, kada mau dimiliki orang bermaksiat ilmu itu. Ya kada kawa tadi, ilmunya tempatnya di hati. Ilmu kita itu ilmu yang bermanfaat itu andaknya di hati. Maka patut ujar sidin sangat bagi patarohnya yang seperti ini, bahwa dipelihara akan dia daripada segala kelakuan yang dicela, dan dijaga daripada seteruk musuh yaitu syaitan. Nah, jadi karena di sini ada dibahas ya kah oleh sidin sifat-sifat hati nang apa ngarannya nang kada baik, nang disuruh kita napa ngarannya disuruh kita membuanginya. Nah, kan ada sini. Yang kelima, alasannya nih kenapa jadi kita disuruh membarasi hati. Bahwasanya jantung itu tempat ilham daripada malaikat dan tempat was-was bagi syaitan, dan lagi jantung itu tempat perang akal dan hawa nafsu. Nah ini, iya kah? Ini bu perang enak. Contoh misalnya lah, kita nih hendak bangun malam, iya kah? Tak bangun ya sudah. Kita tahu semua yang tajud itu baik, iya kah? Ini bertarung nih
bangunkah kayak nak ada ulo ini bertarung ya udah maksudnya ya kah apabila baik hati tadi mana ngamakal nih mau bangun bakalan cuat nih kalau ambil bodoh tapi misalnya apa artinya hati ini kada baik ya kah maka kuliah